gerak gitu ya. Ya, Yang teman-temannya 6 berarti. ya temennya 6. Bukan 6-nya yang dijak. Ya. Temennya berarti ini yang dijak. Nah, Jadi buat patokan aja. oh, aku kira tadi 7 temannya 4 kan. Jadi semua dia aja. Ya, itu temennya 4 ini buat patokan mana yang dijas duluan. Ya. Jangan zaman ketemu. Berarti kalau kita dapat upnya 7 nggak gerak, ya, gerak berarti 4-nya gerak, temannya gerak berarti inilah yang 7 mulainya ya. dari ini. Nah, nanti habis itu diputar lagi. Ya. Urutan udah. Nggak perlu ini lagi. Nah, Nggak perlu nyari lagi. Sudah urutan. ya. Ini dapat kan? Nah, berarti nanti dapatnya komputer down dapat ini. Dapat ini. Nah, nggak perlu nyari nanti yang gerak mana lagi. Nggak perlu. Berarti Bawa kalau aja. kita sudah dapat, misalnya dapat 6 tadi duluan kan, Ya, 6 berarti duluan dia urutan gini sudah. urutan aja ya. Tinggal posisi garisnya aja yang di bawah. Kalau nanti sama dapat yang satu ini berarti urutan sini. Nah, dapat yang ini berarti sini. Hah? Belum. Mana yang ngejar? Berarti 2 ya. Injektornya 2. Intake-nya 1. Exhaust-nya Entek dulu entek. Entek aja dulu. Injektor nanti. intake 1. Satu. Entek tadi yang kecil. Yo. Yang kecil yang satu. Yang satu. Mati yo. Kalau masuk biar dipaksa masuk. Masuk ya. Tinggal cari perasaan aja. Masuk mas. Masuk. Yakin kan sama aku kan? Bukan ini soketnya.